Pastor Peter Maweje nagira ngo abikiriza bino mu rumo gwo kwimusyana bakaba nibo bahindura miturire yabo bo barukuratira ikigambo cya Mukama. Irritation, stress, and disturbance. Your history has some of that in it, right? But God is doing a new thing. Pastor Agacencwire apuri orukurira cyambo ba Christian Fellowship nagira ngo abakazi bino muga muhango kutereza makagabo kugarinda enshonga habwenchi batiroho mushomogu. Hano Sheema tushangira abasaija ne babyama n'abakazi n'abana babo. Abasaija benyine abezalira abana babo ne babyama nabo. Tushangira obuzibu obwo tugenze tubicondoza mpora twasanga obuzibu bula abakyala kuyimana ekyo kiri mu Bible abakyala kuyima abasaija babo ebintu byabo omushomo gubenu kwata byamaka abashija bitu entasya na nabana bitu habiriho kushaba no kukizibwa gasha kwanita tukunda.